Достлар, бүгін жұма ақшамы. Демек, ратлық күндері яқынлаша. Адет үзіре біз ратлық күндерімізні әведден планлаштырамыз. Демек, бірінші келім пальма серлевалы кинодыр. Менің жоның пек мерақлы ады бар. Разысыз ма? Келініс не аққында лав кеткеніні бірабер білейік. Пальма деген бір көпечек өз сайбы әлі айрылмаға мечбур. Чүнкі оның сайбыне башқа мемлекетке кетмек керек олды. Кечек пальма ава лиманында гизлене, ве эр күн учақларынын қаршылап, ой сайбынен қавуша жағына умуд беслей. Ама вақыт кете, 9 яшындаки Коля ава лиманында сық-сық ола. У анасыз қала, ве бабасына көче. Онын бабасы учу жүдір. Көпечек ве Коля достлашалар. Ама Колянын бабасына да оғылынын ишанчыны қазанмақ керек ола жақ. Бізім севімлі мультфильм қараманларымызны енді кинода да раз келмек мүмкін. Деме қаршылаймыз Том ве Джерри. Кайла нуфуслы бір мусафырханеде чалыша. Мында Джерри сычанчық яша екен. Ве о тойны бозмаға істей. Джерриге аяқ чалмақ үчін о Том мұшыға мұрачат еті. Ама бұ меселені чезмек қолай дегіл екен. Ве да бір фильм фантастиканы севген инсанлар үчін. Білесіз ма бұ есернің сюжеті мені керчектен меракландырды. Демек, поступ хаоса. Сири теміз. Келеджек заман. Тот Виоланен қаршылаша. Виола тот яшаған сияреде бір қазаға оғырай. Бұ ерлерде қызлар чоқтан яшама екен. Еркеклер ісе сияреде бір вирустан азап чекелер. Яни бутун фыкырлерну янында олған адамлар ишіте екен. Демек шымды тот ве Виола телюкелі бір сиятға чықып, бұ сиярының ен гезлі сырларыны огрене чеклер. Демек бүгінгі чықышымызда мына бойлы мерақлы фильмлер ақында тарих еттік. Яқынларда бұ кино эсерлеріні кинода сиретмек мүмкін олажақ. Базылары енді көстерілі. Бір афтадан соң мен сізні да яны ве мерақлы фильмлері ле таныш етедем. Бұзыре қалыңыз.